Vena se studio irinde atomanye State Funeral matanga kiaya na boiga matanga igayesko naseki akoeno no guchia sabanto bari bose abanta bake bari baine kiro bokoreri bwabo nande nkige koirera omonto egwa State Funeral gase studio no torenere omwakili Job Nyasimi achie gotomanya ase obwagare ngakirichi kori goteba ngaki ense ekoirera bose ngaki omuraibu ense agoikira oraria bene ngomonto aegwe State Funeral. Karibu sana wakili. Mbiamano sana Clinton. Mbiamano sana. Mbiamano aso kuira chinga kichago gocha gosanga na intwe. Igaigairinde otokonye kumanya haya iga onsi. Kwanza tiga turachaka naye otomengoro yago yabe no tumanye ngaki aso bokoreri bwago gocha ngaki kwa mumanyiro musikere loading na nekero kwigwetenga ama ngana iga tokere ngosiro bogima bwae ngaki kwiriretenga ni. Diangiri chinga kichi oteba pole. Ese Kenya bonsi asogo siria Mheshimiwa Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga numurayo yo molio nyare gagotema gosugume bintu koreka Kenya yabona onyetalie senginjo yaye no ne katibeto gwato na kontonyu gwati na inde onyetalie sere na ngo ibinte binge biri serikali ya nyarege kounereria na ngombi ko nyarabi gokoreka igo Karono igwa mangana no mwakori osire na mana Kenya wono ntubwate livaga yanyareri kobo sen deficit eri yanyarege koba wono soborai bwa wono kera ngwaniere obole mwa toka sabarai na inde confidence na inde boene asabarai bali tubwene takwa usugume bintu lakini asabarai tubwate sichinga kichawone barabangainireria ande sengenjo ngaineri obu na bwakogera ibintu byanyare bigosareka igo watebona omweshimiwa Right Prime Minister Raila Amolo Odinga na baganirie noyo mubulie lichiko ligoteba ubwendete ko bari recognized kwa State Funeral kitato chakira gwase gwatigaire turamanyo mwanchu morigeria narore andakore nkagari homogusi narore nkagari ero tamaitinga State Funeral iga ninkieke. What is a State Funeral? State Funeral egene matanga ali abangire ne serikali. Serikali nere ekonyabanga. Serikali nere kotumia kibesa cyaye gukora umuroberi bw'inyangiyo ya nyagosira. Na inde eketali na negento ke konyarage gukora umuntu nde bwensi. Umuntu akora State Funeral no muntu onyarega koba head of state, kusa former head of state. Onyarega koba a deputy president, gose vice president, na boigo a prime minister, nere no yomoli se category ki abantu bali bwenete koba recognized na ko state funeral. Igekere dogukwana igore ya state funeral emineti na umupangilio kibesa na ki umubangiro emineti protocol na programs ngina kichigokorwa nabantu bakorega ase yonse ne military igo ekero head of state ya anyarega gotena nko enda tugokorera nyarebe state funeral emineti na nkolera tole bunense kibandere kyanda nusu mulingoti na kuroro badkira litko liria oyo nyarega gotonyora agochi koenigwa ya makorukona ne public holiday ilinda abantu banya gutwara chinga kicho cyo kumurera na kumoenia uyo nyarega gutonyora aye uno mwakili wono tomanyango nigere tigantumie ria tarige songo ne prerogative yo muraibwense bose asenari richiko ligotebanga emirobiri nere yegwente kobe kwerindo montara ligwe aigwe State Funeral. Yere standing orders cha military and the State Funeral usually conducted chinga kichinyingere conducted uzego korone na military ya Kenya abana cheshi igo egento gyoke president kyana yaro commander in chief ere no ko korua ehodeli naki oyo akolerwe
state funeral korora bono mopangirio ndu bwonsi bi ine gasi ya military agokora in full military rigari karora na full military rigari mineti chi uniform chiria mpaka chi masasi ali bagwa ka mara 21 ibinte biri byonse mopangirio mpaka chi ali cha military chigotumeka gokora ibinte kabiri ne serikali ya makobeke budget yelia familia te kwenda ko kurusibes cha mubuko ilinde gukora enyangi ya Nyagosira lakini onye koligete will ne okugandi kulikuwa osokugandi kulikuwa Nyagosira na kiaga ni cyane una wana raira te mbwene ko en within 72 ebine bintu biriya bona serikali iranyarege ko gekoligereria iwo bintu mbiro irarigerera lakini control yenyene essence ya serikali Tetuske tukwanireriga asengencho twarorere handake abaraiba ke bari bairwe state funeral ngo ikigobara samagacho ye bunge tuse goteba korengana ne protocol wate bire bwati go muntu oirwe state funeral nere necessary airwa samagacho ye bunge abana inchi banyoreri baga abaraiba nyoreri baga tyo kurigerio mobero igine genta kamo kyabo tokoroka lying in state na ine opportunity yo keroro asaba na inchi go participate go sego changia ase nyanki ya state funeral igo kerol lying in state eminiti na boko irwa parliament na boko irwa ese stadium go seseri bagalire abana inchi bonse baranyare bakoligereria barole Nyagosira ine na baroba bamon ainde ese public ego jabone ese gusasa abana inji bago jensemo ya baire libagana baroba nyare bago changia no okurwa maoni yabo kyara ekera maoni yabo arurwe abana inji nabo nabe serikali kunyara ekoligeria naki injira kibaganitie bachi kolera Nyagosira moje ni oligeri nabona unaretwa ntwanya tokonyona abana inji baendete mpaka bagasoa JKIA Jomo Kenyatta International Airport ime igo kanyona bagasalie procedure ile wene tokoba osobole bwe chindege lakini bono onyendiye abana inji batebetigu na kibago chikomoya na nena ibago chikomororera burungi mapema kwenda kumoikolingwa bwenere ase airport ime igo abana inji bwene tokotegererwa na inde bamanyikana na okukani kwa abana inji okona kikole igo moja ni oligere na lero chinsemo cha Kisumu abana inchi barenge abange gwetane lakini esengejo bamanyite na abana inchi baba abange baruset korose ese getiki chindege bakamuire se bamuire se getiki kya stadium ya Mamboleo isfanya bagoika asobonge igono andiri bachite bangite na bamurete ese getiki ya Nyayo ikiaro kanit kobege ke bakamuire ese getiki ya Kasarani lakini bono esengejo consultation yeli ekoganirigu yagendera elinda abana inchi pamoja na serikali yagendamo na libintu bikunyare bigo kolekana lakini rende amaoni y'abana inchi ataligere iri boronge koje oli kwanyana obolendi obogoja bwa boboko cyana bano ntwa nyara toko Syria mebere abana inchi batatu asenge inchi yo gotachana n'abasikari na baruba gotunya kinguru elinde na baranyare bakoleta order igonto ikuwa nitwanyara toko twara umuvurutano elinde kerdo okora kinyangi kabirechi na regard ne rurata ke kobori amanyenga kero kwa state funeral ega egochi yakorekana tuase maybe abantu bari bane kiro buraibo aba serikali bose bakora robo gwetera ase serikali bose ne bo mwana incho kawaida oyo maybe bane kiro bakora ribo atara akora ase serikali agenda korre andake gento kirikira kya konyerense ya Kenya kuimukereri unana otebiri tanga ngina state funeral strict yere wena takoba as a president serving was a former president Toma goje se deputy was a vice president mate kali to atumire vice rere to utumia deputy president na baro ba korwa na ba korwa state funeral Toma goje incentive bate chief of staff ya wanachesi mnabono ogola bone ba mukolete state funeral ekerto atena deputy go se vice president umoja ni uligereri gichana wa Marwa ntu amukolerete state funeral ukoliye se president tonya to akorera Mzee Jomo Kenyatta tu akoleire Moi na inde tu akoleire na Kibaki abantu mbaro bali notable bali bachangire Kenya koba Kenya muna nire bono tubwate na bono Wangari Maathai olengero red prize etwe Peace Nobel Prize
ende tuonyere tokwa muminyoki uyu omyogete mono Kiptum n'abandi mbaro bali banyare baguchangia serikali ya Kenya bone president ikuri yana abante kabira umbo bwene tokwa ceremonial state burial one yuire ceremonial lakini mbalenge go serve in that category go se class kelia kia ababande baire one kere ire ceremonial basically ne president in consultation na chief of defense naliba kuligerie actually defense say decision making naliba kwenda ba consult alafu ate na kibago chikonyekora erote iko chikobana full ceremonial una yende state burial ikuchikoba lakini yeye konyona ebintu mbiro bike bataiko observe strictly une karwa kora state burial negati yabanone omuske Joseph Nkaiseri nerana na nekreti kwendega but bono eto babutira rase state funeral totebe na ceremonial neri state funeral ere fully sponsored by government na military nere go take charge ya ceremony rende no kuigwana kubwatikana no kuigwana ne familia no mpangilio ole sere familia lakini still naro ngo serikali ngo chere ime yachangia aso wakana chibesa chirikiga nitukutumia ese kyare binde byonse umanyete ebese y'umwana inji mbaketume kororo erinde binde binya na kigali ngo nyura mavuta maskari wali ngo wali ki allowance cyune bomungo be kukire all ebintu biri byonse tokora samatanga bibwate garama yabo igarama ene serikali oje yanye bugoria tekatunya ko batuguska bosio bona tunya ko batugo kwandra umoskerele Odinga oyiga onyare ko bakago sira nande no gwanja kwae agateba nga anyare ko bagako enigwa inse ye echinsa 52 na ibere nchi etani gagu ibaga kiatigira sensemo ya democracy bunayo mu wakili mwabere mu kurwandira kuriga justice aso kuwakilisha abananchi bali bakuriga bwana sebigambero kergo kwandira democracy ngaki umurayo yiga Raila Odinga rwandirire democracy tutaragendare aye story in media was lirikale ekwarenge under control gose kwa enkole nduna inkyo bwene te kuchigotangaza lakini sibono nabo konyara go kwea go kurwe birengere byao utabwati bwo abonde bwonsi obuga chite wetera asesegi ya yokoleta democracy Kenya go kolire sense mo ya democracy in terms of multipartyism etwa bwate chamekemo ekiamanekemo kyangi ya kanu lakini noroche ebyama bono byabeire binge baka squeeze abantu babwate byabo bindi babegete ki semebuko ime igone nere korokina umwaka oyo natemete gusukuma esingincho bole mubwaye kurwalivaga asichinsemo chonsi umujeni uligererie no nogochorwa esebirwa nagateina ebisa kubyonsi n'abakenya onde bwensi yatukese serikali narwaneta sabangina abangina rero babwate biruge binge na ese serikali wetania abasacha igona gukurigereri natemete gusukuma livaga litoke lya kiromonto no bole muboli bwaye nabwato bungaini bugo na kiako nyara gakurwana ne serikali ando ayulivaga kiara no ne serikali etokote abange bali bamusibete abange bakamumisa kigali kyaje kara sumo kikakwa masasi lakini still no abona bakamukola state burial ono mundu nyarega kubasuguma elinde bakore nako abana inchi livaga liri abaganiri konyora andake nabokurwa ebirengereri byaga senge nchomete from your personal capacity no kwabuna kwabere gukurigereri gochibosio nakyoroche livaga liri atigire asoborai imani nero abantu abarayimbaro batigire bagochikokendereri ebikoroto byaye babeke gochibosio tone kinkobo siborobe kankokendera bole amanyete chinga kichonzi mora yako imatch kero libaga lya tokire mbaka umuntu oyo matokere indo konyara kubuli libage igonto godena libage lya tigire umuntu nabole kulira lakini neire chinkaki kuikere kiwango kiliami arwanire aikire kera umujeni oligererie sesege yakolere esinche ngonyara ngona kanyoro okongire kisiasa maturity nabwate okoremereria nabwate nabo kumurama olemereri tago koirana rikende iyo korokina chinga kichi kanyorobeire ekiwango kelikyo odena ki nero lengete father of the nation kya kende kiyonse kiyasarekire kiro munda yango irana na inkiema waida kiarante kiara consultation bono yekanyoyiranire asale igono kero koliria esi siasa libageriria lia tigaire
nto naba Kenya nto twara obugo bona ningora tuikire na numoja nioligerie se siasa ya bona yekire na inde ninyari nkwanchira na nekyumurandia okolete mass service igora kolete atebete gusara nditi igora yaye aba Kenya twatwere etabie mbe sana yo kunya kuruki beza bube unanaria abantu baranyare bagwakera chinkobi onya abantu bagwakera chinkobi ide bagwakera chinkobi esengenje yo appreciate oso gwanchirana nendo wakwana lakini twaikire tabia okubugoria abantu kwabakoba kwarangirya abantu baje babugura kibesa elinde kworogina nubwate abantu nole nabantu moja nioligererie ese meyege yonsi umwakoyo asteyo kwanya korora kubugoria abantu bakibesa baminyoko gocho lakini ideology ebirengereri bibya yabwate ikine kiyekogera abantu abange bamwanchite kyara keria tebire na kyane tigokora na kikyange koreka lakini isi twikire isibona iga abarayo tubwate otaruetie besa bantu mbagocha na abana inchi na baru batolere etabiende erembe igiye korokina onye to kwa igubesa o to kurwesegetiikeria ase muyigorenge igobona endo kera orongeri na amasikani naraga na irie siasa ya Kenya tumaye gutwara uburai buri buganirie na amagendera yaganirie akoro neki ne kiente kama wantu wente kuligina ntoje tukenyare gusuka gukimotwe kera ebigori bire mutieito na biri torobono twanyare togosinyuko rw'uburai buri buganirie lakini moja nioligerie ekegori bono ebigori bire maega bire by'emyaka bono 25 goja 35 bakweroka Gen Z barori na nkubeku barengore na kiorogera bawe na ki kore bintu na biganirie otherwise nkubabusa tole mwenzi kukisiko na inde inenjere ndonge kera onye twanyare togosinyuko ena na uburai buri buganirie boronge ingi tutasukira kando uburai abantu bande babaye elinde Kenya etwara uburai asikero umuntu akunyaraga gwikera kindi kyonse ukwani kwaye kore onye go apply gas kwanitie gas kubwata masakara na bakonyanyora tali lazima ite kando onye kwanitie okorwe oroserwe paramba gesona kiao ipara na bekoro steni ne sengenjo ole mo Kenya ole oinse lakini sengenjo mo Kenya ko tax ipale wena takoro sumbage segesona kiao na butura take komanye ebirengeri bya gasengenjo apagani twatwarege ese studio twabere tokubaboria sengenjo public knowledge riskaringa umrayuga neranda ke obegete bagotebe foundation iri uringe pile nkongwa serikali yobo moyabono yagendate kora bono tayo obo mubiga bwa serikali going forward Mheshimiwa Ruto na ngakiago chikoene kiago ikirania nga serikali ge ikoruku broad based ne chikogendra sengenjo the strongest pillar yo bwaterete ne chinguru bono tayo na bagotana ese kanyora mugako yaikirie umugambi President Ruto abakona kanyora mukonyire koleta peace iria umugambi Ruto kanyora ya musinyire one okuru kumwako yesegeti na bego chikomwali bagali kongusana umugambi bono konyara kora unless na indarambuli okoboko guchasa abarai bande irinda balete SMS abatena ki mbwatisia na uburai bwa Ruto no gotategerera abana inchingi baganiti kiagera no korigeri kwane koringeri na ekomochi kora gina kikeria amuire gotena na kianeti gokora na kiagokora lakini onye ndi yagotegerera tena aiga na bora nyore ngo swatule ngoro ime change yonjere onango nabakonyaraga kwa igwa mawaida n'abakenya bange na ndi inere korukwe uburai boro buya buri ogotegera na yikero koro toge koroma korwa ili niko magothe na kio sawa tikabona ngoligirie koro tokereki gitanyarige ge koroma korwa nseme igo karo koligeri na numwako yaruete geti mwako limbakara mboro koboko guchasa abantu bande bamokonye akini onye ta okole nginje kabireyu akole bintu biria bwenete gokora nerichiko onye mbigo kunyara bigo kolekana obwo mpaka bobora sare sogotabukie emyake yaye no morembe bunuganeire iyo erense yebere yo katonyara ko batoguika aso bachorio bonne tika tusikase iga twarorere
no kurwa tukamaega kiroko rigiria megano yoborai bwa siasa siasa chensi ya Kenya chawire chikobe kwase obogesa kuno bokenyoma ne chinsemo orogongo rwa Rift Valley rwa ngire kugerigana ntwaro chomurai bwense gakobwatana no mwamiriro yo gesiasa mone kurwase orogongo rwa kiama gya KANU Mount Kenya tware na barabu mwishimiwa Gachagua nagandatego kobeka emirobiri yaye aye buna omugusi ngakioroje orogongo rwa gusi kiroro kwerega nasengencho koru gusi yari kwebeka negati ensemo ya Nyanza bonse bari gerete mwishimiwa Raila Odinga ne banekero mwishimiwa Fred Matiang'i sokire orogongo rwa gusi ngairoro chibosio konyoro oborai bosio bwechikura chinene litandi antena umugusi na very democratic mugusi no muntu wake kura kubwatikana ebirenge byawe na bimwete na inde semyake menge yanyarige kobengenje kabire anu mugusingo temari gwake sau no muntu na isaine okoe uburai gose anyarega gusirwe lina nyarega akobumurai ase aroliro bwona yo kuboli chikura ta konyaraga kobaikie saganiri mugusina bakungusa ukimaye gake umuchani oligere sechinga kiabona na inde buna toligere 2027 mugusinare negesie kanene sana koligererwa n'abamuraba bo nabo bali baligereri n'abakenya bonse igontole negesio kwaegwa abamuraba bere umuroyo omo no mwishimiwa Matiang'i no kabere former chief justice David Maraga abonsi banyale bakore gase serikali nende borokiye obwegenwa igo asomo gusita wene gutwara tangu kinde cyose na kibabu batenda bonse babere siasa ni lituka limwe Kenya ni litambe sana siasa ya Kenya igone tuwene tena ki tigabonse basuke mutwe torole ingo ketebe kyara mami nto kumanya yago chanara ya lituka lirigo ika abamura bonse kya baitu kyara mbangire Kenya na botogote ki oyonero tigeregeti tomosire osetogo na bonse baikire tuwa ikaransi bonse totena ki bono ingo kwaere ligwa ebandera kwa makolete egento kende igoro yobogesaku Kenya yaratemire kutwara obogesaku asama tukaraerire na inde noroche siasa ya Kenya mono ego chakera obogesaku nere batena ki chakera ku nyumba mino lakini moja ni oligererie Rift Valley bone yatigara eyo President Ruto kiara mwako li Gideon narangire tuwa tena inchi karansa na eto jitoko bange matukago chicha bono Nyanza esto watu mwako lendo ikaransa tena ero lengi kubuli bandero tena na ibakoro ligoche to tena abantu baro chirende bono rule libageri lakini mbaro aireta gatiga ese serikali ambaro balenge ko risiko igo mu burutano mbako chobe na gosenime bako so ese serikali ime gosenisiko lakini umanyina ese enyomba yo mwako yorarire tibali bantu bagwancha raisi igo tena kibono twakururiru twabekirwe ase nyomba yemo kyaramba bwate enchira yawo yokole bintu baka batwara umurayo oyomo ukobabuli abaire gochoro uyibona utaraba defined lakini ngenjo nero bagoja baba and bale like ikaransa nende banjira ne wadana oyonero kubuli bandera andake mungu kwana bale nerio gerimo barakero baikaransire baikaranse ngo igwana na bale nende baendamu na umuja ni ulige libokamba na aromba bwata maskani ase uyo mwabo Kalonzo kanamza musyoka igora kini ekero koli eliese sabweye ondete yorate ne bieka aire chikura cha Kenya raisi mbako okambe n'abantu bande lakini umane generation niraiga yasokire tabwatu bukabira igiye korokujensi na abandi bakweroka alpha generation yenke won iyo generation ineche etubundisa mangana mange onye tuberereta mangana yote na nubugesa kubochi gotwachikora kiara abana bali abange babo ebakinerete isiko babwata abasani kure ibisaku byonze lakini bago kwana ege songo bamaitike gusi bamaitike gosene bigere byabo ono barawe bago kwana umuntu ulio uko baleta amo na inde bono chizimie chitokoroka smartphones janyale chiko baleta amo esiteke yamo kiba kwane gento gete konya babons piva iwananire na inde batokira segete namba mbabwate namba igendo yoga boni challenge yaro neri mbabwate chikura elinde banyale bago chiko chiaka bachitebeke miboronke elina libarate na ngusira barumu ekina kitoganye tuli na ki mbaje ba uli bageli lyokora chesta babwate chikura na ndo mete
IBC yanche with technology nabo kire gintu kora chestere sesimi igo banymoje ni bangoleta chitulikiti chiricho kubwatere kebande gwetera igo kwa kwebija kire gintu sesimi chaza sinero naki nabo lyo eretio kora chester numwaki chikorera abe bwango sana agwa soko register no twari go chaso kwerikia ko baba akichikura sengencho neba omusikera Odinga niganyate ko bakagusiria obugima bwaye kagotebya abananchi nga twatemire nchira yo kurobekana twatemire nchira yo koreta chibura buru tirareta mantunda igento kirache korenta matunda gochibosiona basabe gabasokia sobonge babwate chikura ntubwate obochori oboke bukagire kwene kiwase chinsemo orogorwa gusi kwene kiarore obochori obo neba na sensemeria ya Luo Nyanza matari ase county area ya Homa Bay ntubwate obochori oboke omubaro oesokire omoke sana neba nekero togotanga by election omete by election bali bagoteba ngaya obochori obonengo chabore neba na se by election twarro omubaro omoke sana bogwesokia ninki gekogera n'abananchi ba eminchiro buraiboro bobe bose bataraba more sensitized obuye bo wesoki na kweri ko baba kichukura ndotena chinge sababu nchiro chinyinge chitokoroka factors eyemo yabo abantu abange babwate chikura inka bakora chigasi chinsemo awa chia Kenya nanchi bono ngokolega asega Nairobi go sende chinsemo awa lakini kura yani akarasa koro kunyamusia ali Nyamira nutumugirango bono yanko banankwa kutole chikura gali lituke lyonyole na goseni mbwate egasi ende nsipetega nawe tintoka gali ngere kobege kulejo ikina chikura chirijigo cyasareka kiagera tukwanko nyara ko ikororo ilindo ake chikura nando nyenjiriye kunyarekana asomenyete no gwenete ko gochoruru murayo lakini bono nkili namba ko to kegali physically wakekura na iga somenyete oranyoro menyete isiko lakini ankoro ya erera ya ali sokoro iya lete factor ya moy ekogera chikuri chitari goikerana egento kendi ya kabere onye kolikire kwa uri baga ne serikali gose company ya boss yawe wende chukwa chikura inde kine getanko kende tumai goira ne tanko kende gikubwati ngiri na kubeke gari amabuto gendo chukwa kekura gose konyore fair oike gari na uchumi una yabeire nkongo ese chinga gechabo wakena nduira wakena nduira nero na bekoleta egetango kende kirekenene sana igobone eyine eri guchiko reduce chinamba chiri abantu bali bawo chigotoka ground igomoje ni oli ni mpanto kibawo chiwaka chikura bono gari imineti nabagaka bali taite nabangina bali nkali abantu bali bamenyete nkali lakini bono chensie yetoko kwana ere chisukuru chi college gose koligi chigase Nairobi na baranyore mbubu atibeza ekuchikobairania ali bachiwake se chikora chiri chi by election inere challenge ya moya abo ikugera tuwate low turnout nuko sabogeto nga bitange bimbi chikorigere werinde asengenja omweri weri ko bagoteba nga ekura nere korenta obura yubya ekineke nakikireke nani nakikorigeria abantu abange baganeti na chikuleji cha ku December ekera abantu bali chirusa babwatera ni chiruse icyoli kuri Lilions bakirete kwaneli abantu bamwabonga bakera ni chikora lakini esengenje yuburu ise kinga kiechi cyeshere bakaranti abanyerete umutinyo nane erinde mukora ne chikora December geweka mwashereke mudabati mu cyando ne bucyo bone turiyeti na kinga kiechi cya August kinga kiechyo abantu kunyana na kwa mabaga banyari bakwenda bachiwaga chikora igontu bwatike tangekeke lakini technology nabono yabeire yechisimi onye IBC yarenge gwanjira na inde era maoni ya Kenya we can actually do everything digitally kuri nyumba mwao wake nabono squeeze chikoti Kenya ngima lero nabonko enda na njiro mu wakiri nabonko kolegas Mombasa inde Malindi inde Kakamega eseli tukelimu nkolete chikura chikoti yangenye ingikera abeke komu asoko kole gente kyo asage uwaka chikura igento kyo kwenda wake kura within just 3 minutes ukole kure sesi negative birengero bigenda tekurwa no basabogeto nga ekyombe KBC ngenda tagotegerera chinkwana kyorobye emirobiro kurende asoko korera tikatunya ko ba tugukwandra twararira ndake kwa bere gati yabari batwarega ngayo ko rigyobora yoboga batwarega ngayo kuraba na inchi nkorengi bade kerengeri kyo no kebwate totebe
masomo kiugura uraimuki abera atatu kurwase umweshimiwa Raila Odinga ali gotebanga andake abananchi bagochigwanja gochibosio bae abarai bunaye kubara uranyara ko bakogutumeka irindo ikirani oborai burubuya bose bari bakuriyo oborai obosembo agora bae barusi amasomo kurwase umusikira ilo tutigire bayatumeke kora abananchi gochibosio mwako yorarire amasomo na mangu muntu ndi wese weneti kuriyo oborai awenete kuri kurwasari eke mokiabo ngirina oboremereria oborai mbuli kintu kire rahisi sana oborai ngugani buli kuira chingaki kiao ni chi familia yao ni nibweli yao bwate igo mwako oyo orore na chingaki arengi kurwanira abakenya narabete chere ubuno boremeria obumo bwao narabete isiko atigeta familia yae kando iyi ni sacrifice enene sana orore mno ugonjokana kwaya onjokana nire utumire nibo yaye ese ogokonya goikera abananji ba Kenya irinde birengeri bya binyari bikuigwekana toje sense mwende ya kabere na bwate ntokoroka oboremereria igomba ko be very patient onyari akurwana na ko lose chinga kichinyingi igomoja ni uri kolemereri kuri kwae na persistence ikine yento kende mwana siasa ndo wensi rawanyari go kurigereria na gosoma kurwasari anuma goche yento kende ekeria ale unique abante bamwanjite naturally nkwarenge guna Raila ngochi chale segetigia kusi stadium abantu baja kubweli na chibesa bako rwelinde abantu bali ni kigali bakobwocho abarayi bande bakoligia abantu kigali cy'isukuru cyakomboyu bayiko lakini eyarenge naturally abantu bamwanjite naturally bakominyuka mbake segetie no mbona igoligererie abantu barwete Nairobi abagakale bondo bonaiga it's just out of love bachire mbaka batena mbakangike gali mwakiro kwaeli igo those are the things ekwa tali rasmo obetererie abantu bagwanje tiga abantu bagwanje kuwatekana ne bikoru byao munokole ebintu byao ilinda abantu batenaki oyo ingenje yakole ebintu ntumwanje tena ntoko nitiabo murayo itu ingenje yuyoka okonyora oburai boli rahisi n'abantu bawo kwegena ese bintu bindo okora arawe tuma yote ne geto kyo muise ese keliora abanyare ko gosoma kurwasare ase corruption from public resources. He was a very rare person. Kuguna na ivete gososumira abantu ko ive bintu bya serikali bite ibya. By the way aretro mochando ne basobora igwabo. Basobora igwabo. Na indi greediness ada isanigete na mali ali yabwate. Na mali ngeli na talibobe gotwara mali. Lakini nya korumukia konyora mali ali yao unyari kukunyatumia na ndese njirere ndonge. Lakini tobwene tikutwara mali na ndiko magwe yake kubana naro gutumia konyanyasa bali batayikwenyara igone ibine bye binte binge biri kunya ukorigereria anyarite gakoreta gwetera sobora ibwaye lakini ndo gento kenengere ubwenete korigereria muna nyombe nde yonsi musacha kole mwao kunyara oligo control mwao batana kienganiti mwa murango ngucyari toyende gucyiga abantu mwese mwagenda igese chama yaye kerarengo nage control it nage tenenerete boronge na ndabako nkuruharengo gochika no musimama karuro gochika bonsi bakasoire ngenje kabire iyi aminete na mbamo eta maskani iyo nemechinere ngenje kabire iyo okonya abantu barwete amaskani nande okuno kugwane na onye ndiye kunyarekana na wane oborai tubwate sechi constituency chito sechi ward chito chi county chito omwerekeo nogane iri kurwasa barayi bali togotwara elinde kibumwate biregento gete na indese ngenji kire asobu yabwa abantu bonsi abantu bakubwati ku direction yeyo wana yamagoje na ekyama mune kibono kya ODM na ruro okorana libagali anyarire eliansa li atigaire mau neli nene sana iyo minute na muntu goja goswa na wana mumuro ayete mumuro mwabo akikonyara gawo getenenda ese chinga kichinge batara chikorobo choli bwabo na bokona ngego chikoba kire raisigo lakini mpaka getwara omuntu romo kongu amago chiko tinya elinde keranyari gego chiko suma na elinde kenyari ge kwa uliba gasubura iwa Kenya memono wakili hono tiga oire chinga kechega na yanda kena bogotoma engora gochiase abasani ne amate ayaime kero omwishimi wiga aligete gochikwenigwa ritukoria ankyo togokorera
tiangire chinga kechi goteba pole mai tari na ne familia ile immediate ya Lucy omugako oyo abantu chintakana chiatigaire iga ne chinyinge na ari kilibweke mukilimu abeka nekero mote konacho casualties basa abantu bali ebintu biri bikumia nebinge chinyoni chionsi na kiregento igo abange ngorera tole tali esengencho twamwanje terebye komanyana lakini eseli bagali lyatigire lyangorwanirira erinde bintu byakoreka nabwo atobole mubuli twamiseti igo nkoira chinga kiche goteba pole kwanza se familia yaye immediate family Ida abana ba Rosemary Winnie na Junior korwa muraba mwabo na baswati bamwabo korwa ngichende na ese chama ya ODM ni maitini nabwate efani nene sana pole ndebe se abakosoli bali baye bange chifani chaye ni maiti mwa Misiri ibabeborite Arsenal pole lakini ndo gimana obole ngenje kabireyo na inturende na Kenya bagimetoda na pole tigatumwa kiro kwa eri ni maite merobeli na genderete te merobeli yera buya nto twara casualties na bali twanyale to gotwara litukolia leicho mali ara Misiri ya letetu ilinde bintu byonso morobeli oye oyere buye na renge ngora igo bintu bya byere buye igo ngote na pole skenyengima. Yes, thank you so much mwanchumo rigereria bono no tuikira gwo mweri ase nkwana yaito ande buna chiga kome gokwana gwonga umweshimwa Raila Odinga no motiotere renge bwe timu ya Arsenal negendete ko gosoria ase chinga kechiga egosoria bankorengia cha Kensemo ne nusu bako gosoria ne timu iri ya Fulham erinde unenchiremo abananchi babere bagukwana ase mitandao bagotebanga tigetimu ya Arsenal nyore obubuya sobutuko bwarero bunenchiremo yokomorera umweshimiwa Raila Odinga twabere tugusanga mange mwancho murigeria no gosaba kwanengana inche kwemanyire no tugukorera go asebono ogendere gutwara uburigerio bya wemerobere gendeta asembeo gikoraga chinsa isato ningira na SMS yakuru ensoko chinsa isato nabo igo buna nachika gukoriera eira abariki baitu bamangana no bala ase county ya Siaya mbachi gotomanya aria agendrete nabo igo tuchiko bato gutwara nandi nkwana no mwakili Franklin Mukaya chinsi chisato korigeria boigo esabari iga nandi bunenchire mo yakogendera emeroberio yito yokubwatereria umuroberio mugima boko mwenya umuske Raila Odinga chenkoro kwa Clinton Ndigi aseri bagaria ya Brian Achaka na Felistas Kabendi igo ngonyara ko bagingo gosaba hogendere gutwara uburigerio bya directors zaki Kenya na bakogendera ngo toenekeria emeroberio biregendrete asensemo ya kabire. Thank you so much. Okay, bien mona sana bien mona seki kakje.